Cristiano Ronaldo, umwe mu basanzwe bakunzwe mu mupira w'amaguru hirya no hino ku isi hatandukanye, asanzwe akinira umugwi wa Portugal. Yatanguye kuwukina mu mwaka w'2003, akaba amaze kwitabira inkino z'ibihugu zirenga 225, akaba amaze gutsinda ibitego byose by'uwo mugwi birenga ibitego 125, kandi akaba ari we muntu amaze guhamagarwa inshuro nyinshi mu mugwi wiwe wa Portugal. Mu ijoro ryakeye harahabaye ibitangaza, aho uwo mugwi yarahawe ikarata yiwe ya mbere itukura mu rukino bariko barakina muri iryo joro, bakaba byaje kurangira bashoboye gutsindwa urwo rukino 2-0 n'umugwi wa Irland. Gutyo rero umugwi wa Cristiano Ronaldo ukaba utarashobora kuronka itike y'igikombe c'isi. Basigaje urukino rumwe gusa bategerezwa kurukina kugira bashobore kwikarifya. Bakeneye gutsinda urwo rukino, ariko Cristiano Ronaldo ntazoboneka muri urwo rukino ku mvo z'uko yaraye ahawe ikarata itukura. Ibintu biba bitangaje cyane aho muri legend nka Cristiano Ronaldo aronka ikarata itukura. Kylian Mbappe nawe yaraye ashoboye kuba araza akwiza ibitego 400 muri carrière yiwe y'umupira w'amaguru. Bisigura ko Kylian Mbappe nawe ashobora kuzoshikiza record y'ibitego 1000 niyatagira ibyago mu mupira wiwe w'amaguru. Mugabo nubwo biri uko, hariya muri Europa bari mu kurondera itike y'ibikombe by'isi, ariko ibihugu bya France baba baramaze kuronka y'igikombe c'isi. Umukinyi Kylian Mbappe na Eduardo Camavinga bo yasezeye muri ekipe y'igihugu, basubira Madrid, bavuga ko bariko basubira Madrid kugira bashobore kwitegurira inkino zabo, mugabo bavuze yuko bagwaye. Hari imigwi myinshi hariya muri Europe ishaka kubika abakinyi b'iwabo kumva zuko abenshi barakunda kugirira cane cane imvune mu mugwi wabo serukiragihugu, baba batatse kugira ngo abakinyi umugwi wa Real Madrid ntibashobore kuba bahomba gukina izo nkino ziba zikomeza hariya muri Europe. Muri Real Madrid aheshi nayo ariko haravugwayo.